Croeso i'r gyfres o wersi ar codio. Mae codio'n iaith rydyn ni'n defnyddio i ddweud wrth y cyfrifiadur beth i'w wneud. Mae sawl math o god gwahanol, fel sydd o ieithoedd gwahanol. Rydym am ddefnyddio rhaglen Scratch yn y gwersi cyntaf yma, a wedyn a'i ddangos i chi pethau eraill mae modd i dysgu mwyn datblygu eich sgiliau chi. Mae Scratch yn rhaglen codio a mae fe am ddim i'w ddefnyddio. Mae modd i ddefnyddio fe ar y we trwy fynd i wefan Scratch. Pan byddwch chi ar y wefan, cliciwch Create. Yna chwiliwch am y symbol byd ar y top ar y chwith a cliciwch hyn a gewch chi ddewis iaith, triom ddewis Cymraeg, a bydd yr arwyneb i gyd yn newid i'r Gymraeg. Nawr, na'n rhedeg trwy'r hyn sy'n ymddangos ar y sgrin i ni. Ar y dde fan hyn mae'r llwyfan, a dyma lle fydd pethau yn digwydd. Yn y canol yw lle ni'n mynd i fod yn gosod y cod, a fydd hyn yn rheoli yr hyn sy'n digwydd ar y llwyfan. Nawr, ar y chwith i ni mae'r cod i gyd, a mae pob fath o opsiynau a byddwn ni'n dewis blociau gwahanol o fan hyn. I ni am ddechrau'n syth gyda prosiect, dyma'r ffordd gorau i ni ddysgu, a fan hyn heddi ni am greu band roc. Cyn i ti allu dechrau codio, bydd angen i ti ychwanegu rhywbeth i godio. Nawr, yn Scratch, mae'r pethau yma yn cael ei galw yn gorlynnau neu cipluniau. Masgot Scratch yw'r ciplun o'r gath ni'n gweld ar y sgrin fan hyn. Newn ni gael gwared o hwn trwy wasgu arno fe a gwasgu ar yr croes bach ar y top a gwasgu delay. Nawr, clicia dewis gorlyn ar y gwylod i agor yr holl gorluniau Scratch. Felly, beth am i ddewis offeryn, allwn ni fynd i'r tab cerddoriaeth a dewis drwm ar gyfer y prosiect yma. Nawr, ar hyn o bryd mae'r llwyfan yn edrych yn wyn ac yn ddiflas, felly ewn ni ychwanegu cefnlen. Trwy wasgu dewiswch gefnlen a dewiswch lwyfan, a mae pethau'n dechrau siapo yma. Nawr, ni angen ychwanegu cod i'r drwm i wneud sŵn pan mae'n cael ei glicio. A fydde ti'n dod o hyd i'r tabiau cod i gyd ar yr ochr chwith. Mae pob un gyda adran ei hunan a lliw gwahanol. Mae pob adran yn neud rhywbeth gwahanol. Felly ddechrau ni'n mynd i ddewis ystyniad cerddoriaeth o'r gwylod ar yr ochr chwith. A wedyn ni'n mynd i fynd i digwyddiadau lle byddwn ni yn dewis rheol ar gyfer y drwm. Felly, roedd i ddewis yr un top, sef pan fydd banner yn cael ei glicio. Felly, beth sy'n mynd i ddigwydd pan mae'r banner yn cael ei glicio? Wel, ni eisiau dewis bod y drwm yn mynd i fod yn gwneud sŵn. Felly, ni'n mynd lawr i'r cerddoriaeth, drago fe draw, a wneud yn siŵr bod nhw'n stico gyda'i gilydd, fel blociau Lego mewn ffordd. Felly, pan mae un peth yn digwydd, mae'r peth nesaf yn digwydd. Felly, maen nhw wedi cael eu cyfuno a maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Nawr, allwch chi ddewis math gwahanol o sain, felly os chi moyn newid drwm i swnio fel drwm bas, allwch chi wneud hwnna. Neu allwch chi ddewis rheol arall, sef pan mae'r bysell, y bwlch ar y keyboard yn cael ei wasgu. Wedyn, dyna beth sy'n neud y drwm chwarae. Felly, fi'n mynd i newid i hwnna. A fyddwch chi'n gweld bod fi jyst wedi gallu dileu y rheol gynta a dod o hwnna yn ei le. Ni nawr am ychwanegu canwr i'r band. Felly, ni'n mynd i ychwanegu corlyn arall i'r llwyfan. Felly, dewiswch gorlyn a wedyn allwch chi fynd i'r top a dewis pobl. A wedyn, allwch chi fynd lawr, sgrolo lawr, a mae yna corlyn canwr, singer one. Felly, allwn ni ychwanegu a newid lle ni eisiau ddistau ar sefyll ar y llwyfan. Felly, mae eisiau ni ychwanegu sain nawr i'r corlyn yma, cos ni eisiau bod hi'n canu. Felly, edrychwch ar y tab ar y chwith ar y top, ac welwch chi seiniau. Nawr, yn fan hyn, ni moyn ychwanegu llais. Felly, fyddwn ni'n mynd i'r gwylod ar y chwith, a dyma lle fyddwn ni yn gallu dewis sain gwahanol. Yn ni gael gwared o'r fideo bach yma sy'n y ffordd.
Felly gwylod ar y chwith a wedyn clicio ar llais. A newn ni ddewis yr un canu, sydd Singer One. Nawr, ni'n mynd i ychwanegu rheol i'r canwr. Felly, byddwn ni'n mynd nôl i'r cod a dewis beth sy'n mynd i ddigwydd. Felly, pan fydd y cyplyn yma'n cael ei glicio, ni eisiau chwarae y sain. Felly, lle ni fynd i'r ochr sain a drago chwarae sain tan diwedd. A os ydych chi'n clicio ar y canwr nawr, felly byddwch chi'n clywed canu. Fel ddylsech chi'n gwneud. Felly ni nawr yn mynd i animeiddio y canwr. Felly ni'n mynd i fynd i'r gwisgoedd a creu 2 ohonyn nhw trwy wasgu dyblygu. A wedyn, ar yr ail lun, fi'n mynd i ddefnyddio yr llinell a ni'n mynd i greu 2 llinell fach yn dod mas o geg y canwr sy'n mynd i awgrymu bod y canwr yn canu. Nawr, dyw'r enwau'r gwisgoedd yma ddim yn llawer o help, felly beth am ni newid nhw i canu a ddim yn canu. A wedyn allwn ni ychwanegu cod i wneud i'r llinellau bach yma'n ddangos pan mae'n canu. Felly, ni'n mynd i'r adran edrychiad, dewis newid y wisgi canu pan gaiff y cyplyn yma'i glicio. A wedyn, pan mae'n dod i'r diwedd, allwn ni newid y gwisgi ddim yn canu. A allwch chi checo bod hwn yn gywir. Na fe, felly hwnna'n gweithio. Nawr, allwn ni'n gwneud yr un peth i'r drwm. Ond byddwn ni'n awgrymu bod chi'n cario ymlaen a ychwanegu beth ych chi moyn i'r band. Yn y gwersi nesaf byddwn ni'n edrych ar ddatblygu beth ni wedi dysgu yn y wers gyntaf hon.